สอดสอดสอดสอดสอดสอดสอด Wala dito. sọt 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 Siguro ka siya na lyrics dito. May lyrics ka dyan. Diyos, maray na hapon po sa indogabos mga tugang ko kay Kristo. Pagirumdom sa mga devoto ni San Judas Tadeo sa paglaog sa simbahan, asin sa pag-atindir kan banal na misa, paki-off o ilagtabi sa silent mode ang sa indong mga cellphone. Likayan ang paggamit ng cellphone, pag-picture o pag-text kung bako man importante o rogna sa laog kan Santa Misa. Mantinirun tatabi ang solemnidad, asin kabanalan kan simbahan, asin urog na ang selebrasyon ng Santa Misa. Diyos mabalos po. Maluhod po ang gabos sa pagpamiibi kang Oratio Imperata. Pamiibi laban sa bagyo asin iba pang mga kalamidad. Sa ngaran kang Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpapasalamat, huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Huli kan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin huli kan sa imong kadunongan na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaaban. Hinaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabotan asin nautob an sa imong kabuotan at amanon an kinaaban. An kapalibutan nagsasakit, hulikan sa mong mga salanggibo. Asin ngunya namamatean mina, an padusang balikan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kan kinaban. Huli ka ini naglalawig ang tiginitan. Nagdadakol asin nakukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kan bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Day kaming mabibirikan kundi ika mamumuton na Ama. Sa imo kami minahaga din kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumuotan asin mga pagrugaring, sa piligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo, na maging mga responsableng para ataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación, Ipamiibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamiibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamiibi mo kami. San Judas Tadeo, Ipamiibi mo kami. sa ngaran kang Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Tukaw po ang gabos. Idulot po niya to sa Santa Misa ang mga minasunod na mga intensyones. Pasasalamat kang Sadille family. For the gift of life of Feliz ni Karen, Kezam, and family. Pasasalamat ni JV. For the gift of life, kahagadan ni Jo, Donna, Bausing, and family. Pasasalamat ni Rosalina D. Ni Paula Marie Perillo and family. For all the blessings ni Mr. and Mrs. Giannis and family. Kang Kinday family. For John Michael Andre Fernandez, ni Rafael Francis Fernandez. Siringman, pasasalamat ni Ryan Altavano and family. Special na intentions ni Jean Orzabia Bautista and Mendoza family, asin kan Kinday family. Para sa kapahingaloan kan mga minasunod na mga kalag, for all souls dulot ni Karen Kesam and family, Enere and Adela kan Mangampo family. For all souls, ni Noni, Nasyon, and family. For all souls, asin sa kalag ni Annabel, dulot kang Peña family. Kalag ni Julio Senior, dulot kang Bongalon and Sanoro family.
para sa kalag ni na Maricel, Edwin, Gloria, Roger, William, asin Jr., dulot kang Estelies family. Kalag ni Herminia, asin Eduardo, Ricarda, asin Angel, Teresa, asin Alfonso, dulot kang Mendoza family. Sa kalag ni na Teresita, asin Jesus, dulot kang Riganet family. For all souls, dulot kang Kinday family. Ni Ricardo, sa kalag ni Ricardo, and for all souls, dulot ni Ryan Altavano and family. Asin siring man sa kalag ni Celsa, asin Rogelio, dulot kang Rico family. Don't talk to me, I'm busy. Ito, arrange na na. Ayusin mo. Sa liwat po, Diyos maray na hapon sa indugabos mga tugang ko kay Kristo. Ngunyan, misa antisipada sa Domingo de Ramos, dapit sa pasyon kan kagurangnan. Banwaan nin Diyos, matindog tabi ang kabos, asin awiton po niya to an awit sa pagpuon. Hosana sa aking ilabing, Hagen Israel, pag-umawon ang naligdig, sa ngalan ng kagurangnan. Hosana, Hosana, sa kaitaasan. Hosana, Hosana, sa kaitaasan. Sa ngaran ka nama, sin kanaki, asin kan Espiritu Santo, Amen. ang kagurangdan mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Mga tugang kong namumutan, puon sa kapinunan kan Kwaresma sa Kudngunyan, inandamtan sa tung puso sa pagpenitensya asin magibong herat. Ngunyanal daw nakatripon kita tanganing kaiba sabkan bilog na simbahan, magharubay kan misteryo Pascual kan sa tung kagurangnan but sabihon, ansayang pasyon na sin pagkabuhay liwat. Na sa pagutob kay ni, naglaog siya sa sayang syudad kan Jerusalem,
Kaya may pagtubod asin devosyon, ginigibo ang pagrumdum kay ning paglaog para sa tong kaligtasan. Makasunod kita sa kagurangnan tanganing huli sa grasya, kitang maginibong mangkaayon sa bunga kan krus, makairasa sa iyang pagkabuhay, liwat asin buhay. Mamibig kita. O Diyos na makakamhan asin sagud paman, sa pagpaurog kan halimbawa nin kapakumbabaan para sa katawuhan, hinimo mong manitawo an samong paraligtas asin magpasan kan krus. Kaugaying warasan na magkaniho kaming makanood kan mga adal kan sa iyang pagkamatinios, asin magkamit din mang kahirasan sa iyang pagkabuhay liwat. Siya na kay bamong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang liturhiya kang tataramon. Pagbasa sa libro ni Propeta Isaías. An kagurang ng Diyos, nagtao sako nin sa disipulong dila, tanganing magtagal sa paginguwang, maghatod nin tataramon sa pagalpagal. Pinupukaw niya aga-aga, pinupukaw an sakong talinga, tanganing magdangog, siring sa sarong disipulo. An kagurang ng Diyos, binuksan ang sakong talinga, asin dei ako nagtumang, ni nagsibog. An sakong likod, itinao ko na sa pagpahampak. Asin an sakong pisngi sa mga parabugnot. An sakong lalawgon, dai ko tinahuban sa insulto asin lutab. An kagurang ng Diyos, tatabangan niya ako. Kaya dai ako napahamak, kaya pinagi kong sulpak an sakong lalawgon. Asin aram ko na, dai ako mapapasupog. An tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Diyos ko, ta daw ta pinabayaan mo ako. Diyos ko, ta daw ta pinabayaan mo ako. Diyos ko, ta daw ta pinabayaan mo ako. An gabos na nakakahiling sako, naguulog-ulog sako. Tinitiwi an ngimot, kinukuyong-kuyong an payo. Naglaom siya sa kagurangnan, siya ilinigtas niya. Siya agawon niya, kun siya buot kan kagurangnan. Diyos ko, ta daw ta pinabayaan mo ako. Pinalibutan ako nin mga ayam, lupon nin mga maraot, naglikos sako. Linabot ninda ang sakong mga kamot, saka mga bitis. Mabibilang ko na ang gabos kong tulang. Minamasdan ninda ako, asin minamanmanan. Diyos ko, ta daw ta pinabayaan mo ako. Binaranga-banga ninda sa inda ang sakong mga gubing, asin ang sakong bado, sinugalan. Alagad ika kagurangnan, dai ka magrayo, o kusog ko, paghumari sa pagtabang sako. Diyos ko, ta daw ta pinabayaan mo ako. Isasaysay ko ang sa imong ngaran, sa sakong mga tugang, sa tahaw kang katiripunan, o umawon taka. Mga may pagkatakot sa kagurangnan, mag-umaw kamo sa iya, o gabos na kapag-arikian ni Jacob, magpamuraway sa iya. Diyos ko, ta daw ta pinabayaan mo ako. Sa ikaduwang babasahon, ipinaglaladawan ang dakulang kapakumbabaan kang kagurangnan na nagtitios sa krus. Sa pagiging masinunod-sunod, hinipnoan niya ang satong kasimbikalan, siring man ipinagrorokyaw kan awit na ini ang kamurawayan ni Kristo sa Diyos Ama. Ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Filipos. Dawa iyaon sa forma nin pagka-Diyos, dai siya napahona na makapantay ang Diyos.
na sa Salomon, kundi nagpakadai sa sadiri. Inako ang pagkauripon, naging siring sa mga tao. Asin sa anyo, sayod na tao, nagpakumbaba sa sadiri, nagmakinuyog-kuyog, sagkod sa kagadanan sa krus. Kaya urugman siyang ilinangkaw kan Diyos, asin iwinaras sa iya, ang ngaran na labi sa gabos na ngaran. Tanganing sa ngaran ni Jesus, ang gabos na tuhod magluhod, ang langit nun, ang daga nun, asin ang taga-irarom kan daga, asin ang gabos na dila magrokyaw. Kagurangnan si Jesucristo, sa kamurawayan kan Diyos Ama. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Ang pagrokyaw kan banal na ebanghelyo. Pasyon ni Jesucristong kagurangnan, susog kay San Lucas. Kan oras na nagtukaw siya, kaiba niya ang sa iyang mga disipulos, nagsabi siya sa inda. Maigot kong minawot magkakan kay ning Pasko, kay iba nindo bago ako magsakit. Ta nagsasabi ako sa indo, day na ako kay ni makakan, sagkod na mautob ang kahadean kan Diyos. Pagkuakan kalis, nagpasalamat asin nagsabi. Ako ay ini, asin hirirasan nindo. Ta nagsasabi ako sa indo, day ako mainom pon ngunyan, kan bunga kan ubas, sagod na magabot ang kahadean kan Diyos. Dangan pagkuanin tinapay, nagpasalamat binaak asin itinao sa inda na ansabi. Inian sa kong hawak na itinataw ko para sa indo, inipagibuhon nindo sa pagrumdom sako. Siring man ang kalis, pakapamanggi na ansabi. Ining kalis, iyon bagong tipan na sa sakong dugo na pinapabulos para sa indo. Alagad uya, an kamot kan mapasaluib sako kay bako sa lamesa. An aki kan tawo naglalakaw mananggad, susog sa nakatalaga, alagad sa tawong iyan napasaluib sa iya. Asin sinda nagpuon pagharapot-hapotan, kung si Isay kaya sa inda an magibo. Nagkaigwaman sa inda nin turusayan, si Isay sa inda an mabilang na urog kadakula. Nagsabi siya sa inda. Ang mga hade kan mga hentil nagsasakop sa inda, asin an may kapangyarihan sa inda, inaapod ng mga paragibong marhay. Kamo bakong siring, kundi an urog kadakula sa indo, maging siring sa nguhod, asin an leader sa indo, maging siring sa naglilingkod. Ta si Isay an urog kadakula, ang nakatukaw sa kakanan o ang naglilingkod, bako ang nakatukaw, ako sa tahaw nindo siring sa naglilingkod. Kamo ang nagdanay na damay sako sa mga pagsugot sako. Asin ako balaog na nagtataw sa indo siring na balaog na nagtaos ako an sakong ama nin kahadean. Tanganing magkakan kamo asin maginom sa lamesa sa sakong kahadean, asin matukaw kamo sa mga trono sa paghukom sa 12 tribo nin Israel. Simon, Simon Uya, hinagad na gayo kamo ni Satanas tanganing saligsigon siring sa trigo, alagad pinangadji ka, tanganing day magluyaan sa imong pagtubod asin ika, pagbalik mong gayo, parigunaan sa imong mga tugang. Nagsabi sa iya. Kagurangnan andam ako, magdanay sa imo minsan sa bilangguan, asin sa kagadanan. Nagsabi siya. Sinasabihan ta ka Pedro, day maturao kunyan ang sulog, sagod na makatulumo akong negaran na midbid mo ako. Nagsabi siya sa inda. Kan suguon ko kamo na mayo nin pitaka, ni supot, ni sapin, kinulang kamo? Nagsimbag sinda. Dai lamang. Kaya nagsabi siya sa inda. Alagad gunyan anigwa nin pitaka, magdara.
Siring man anigwa nin supot, an mayo magpabakal kan sayang alikboy, asin magbakal nin minasbad. Nagsasabi ako sa Indo, ining isinurat kay Puhan Mautob sako, ining sa mga kriminal, ibinilang siya, tandapit sako, igwanin katapusan. Alagad nagsabi sinda. Kagurangnan, uya, igwadig din ninduwang minasbad. Nagsabi siya sa inda. Tama na iyan. Pagluwas, naglakaw siya sosog sa kaugalian, pabukid kan mga olivo, asin nagsunod sa iya ang mga disipulos. Pag-abot sa lugar, nagsabi siya sa inda, distansya nin sarong daklag nin gapo, nagluhod, asin namibi na ansabi. Ama, kun buot mo, palihisa sako an kalis na ini, alagad bako an buot ko, kundi an sa imo an mangyari. Nagpahiling sa iya ang sarong anghel hali sa langit sa pagpakusog sa iya, sa dakula niyang pag-agoniya, nagpamibi nin urog kaigot, tara an sa iyang mga gaanot naging siring sa mga tagdo nin dugo na nagdadalihig sa daga. Pagbuhat hali sa pagpamibi, nagdalaw siya sa mga disipulos, asin naabtan sinda na nagtuturog sa gabat kan kamundoan, nagsabi sa inda. Taano ta nagtuturog kamo, buhat asin magpamibi, na day mahulog sa sugot. Nagtatarampas siya, uya katawuhan asin an inaapod na Judas, saro kan 12, nanginginutan sa inda, asin nagrani kay Jesus tamahadok sa iya. Nagtaram sa iya si Jesus. Judas, sa hadok ipinapasaluib mo an aki kan tawo? Pagkahiling kan mangyayari, nagsabi si mga nasa palibot niya. Kagurangnan, titigbason mi an espada. Tinaga ang saro sa inda, ang surugoon kan puon na padi, asin napalungan ini kan toong talinga. Simbag digdi, nagsabi si Jesus. Pabayai, sagod sa na dyan. Dinutan niya ang sa iyang talinga, asin pinaumayan siya. Nagsabi si Jesus sa mga nagduman sa iya, mga puon na padi, mga general, asin mga gurang. Siring sa pagdagsang sa sarong tulisan, nagluwas kamo, may espada asin badas. Arual daw yaon ako sa Indo sa templo, asin day nindo ibiningat an sa indong mga kamot tumang sako. Alagad ini an sa indong oras, asin ang kapangyarihan kan diklom. Pakadako pa, dinara siya asin ilinaog sa harong kan puon na padi. Si Pedro nagsusunod sa harayo. Palibasa nag-amak sindanin kalayo sa tahaw kan looban, asin nagtukaw sa palibot. Nagtukaw si Pedro sa tahaw ninda. Nahiling siya nin sarong oripon na babae, nakatukaw sa may ilaw, tinuruhukan asin sinabihan. Ang tawong ini, kaiba ka ito. Alagad siya nagnigar na ansabi. Dai ko siya mitbit, babae. Dai na haloy pakatapos, sa ruuman pagkahiling sa iya nagsabi. Ikaman, saro sa inda. Alagad nagsabi si Pedro. O tawo, bako ako. Pakalihis nin masarong oras, may saro naman na nagpirit na nagsabi. Sa katotoohan, ang tawong ini, kaiba man ka ito, taga-Galileo man. Alagad nagsabi si Pedro. O day tinaraman mo. Tulos mantang nagtatarampa siya, nagturaok ang sulog. Ang kagurangnan, pagbirik, hiniling si Pedro nin tutok, asinarumduman ni Pedro ang tataramon sa iya kan kagurangnan. Bago ang sulog, maturaok ngunyan, makatulo mo akong ninigaran. Asin pagluwas, mapait siyang nagtangis. Ang mga lalaking nagbabantay kay Jesus, kinakalwagan siya asin hinahampak, tinatakpan sa mata asin hinahapot na ansabi. Hulai, si Isay ang naghampak sa imo. Asin dakol pang ibang mga bagay ang itinataram sa paglanghad sa iya. Kan aldaw na nagtipon ang mga gurang kan banwaan, ang mga puon na padi asin mga iskriba, dinara siya sa saindang sanggunian asin sinabihan. Kung ika ang Kristo, isabi mo sa mo. Nagsimbag siya sa inda. Kung magtaram ako sa Indo, day ka mo matubod. Kung maghapot, day ka mo masimbag. Alagad pun ngunyan an aki kan tawo matukaw sa tuo kan kapangyarihan kan Diyos. Nagsabi ang gabos. Kung siring, ika ang aki kan Diyos. Nagsabi siya sa inda. Kamo nagtataram ako. Alagad sinda nagsabi. Ano pa ang kaipuhan tang saksi? Nadangog taman sa naanhali sa iyang nguso.
Nagtindog ang bilog nindang aripompon asin dinara siya ki Pilato. Nagpuon sinda pagsumbong laban sa iya na ansabi. Ang tawong ini nakuha niya mong nagpapalagalakan sa tong nasyon. Inuulang ang buwis ki Cesar, asin nagsasabi na siya ang Kristong Hade. Naghapot sa iya si Pilato na ansabi. Ika ang hadi kan mga Hudiyo. Nagsimbag. Ika nagsasabi, Nagtaram si Pilato sa poon na padi asin sa mga katawuhan. Mayo akong nako ang dahilan sa tawong ini. Alagad nagpirit sinda na ansabi. Sinusutsutan niya ang banwaan sa pagtutukbo sa bilog na Judea, buon sa Galilea sa kudigdig. Si Pilato pakadangog kaini, naghapot kon ang tawo Galileo. Pagkaaraming gayo nasakop siya kan otoridad ni Herodes. Ipinadara siya kay Herodes, nayaon man sa Jerusalem kan mga aldaw na ito. Si Herodes pagkahiling kay Jesus na ugmang gayo, tahaloy nang buot niyang mahiling siya. Huli kan mga nadangog niya dapit sa iya, asin naglalao makahiling nin sarong tanda na gibo niya. Hinapot siya dapit sa dakol na bagay, alagad siya mayong isinisimbag sa iya. Nagtitindog duman ang mga poon na padi asin mga iskriba, makusog na nagsusumbong labang sa iya. Dinuhagi ni Herodes kaiba kan sa iyang hukbo, asin kinalwagan. Binadoan siya ni nakasusulang gubing, dangan ipinabalik ki Pilato. Naging magkatuod si Herodes asin Pilato kan aldaw na ito, tadati magkaiwal sinda. Si Pilato pinatipon ang mga poon na padi, ang mga namamayo asin ang banwaan, nagsasabi sa inda. Dinara nindo sa ko ang tawong ini, siring sa sarong nagsusutsot sa banwaan na sa kuya. Sa kuyang siniyasat sa atubang nindo, asin mayo akong nako ang kaso sa tawong, dapit sa mga isinusumbong nindo laban sa iya. Ni si Herodes ta ipinabalik siya sa to. Mayo siyang naginibo na sukat sa kagadanan, kaya pakahampa ka, bubutasan ko siya. Sarabay na nagkurahaw sindagabos na ansabi. Halea siya, asin butas sa mo si Barabas. Ang Barabas na ini ipinabilanggo unong kan sarong sedisyon na nangyari sa syudad, asin sarong paggadan. Giraray nagtaram sa inda si Pilato, buot butasan si Jesus, ugaring nagkukurahaw sinda na ansabi. Ipako siya sa krus, ipako siya sa krus. Ikatulong beses nagtaram siya sa inda. Anong maraot ang ginibo ka ini? Mayo akong nako sa iyang dahilanin kagadanan, hahampakon ko siya asin bubutasan. Alagad sinda nagpipirit, sa makusog na tingog, hinahagad ninda na ipako siya sa krus, asin urog na nagkukusog ang sa indang mga tingog. Si Pilato buot na mangyari ang sa indang kahagadan. Binutasan niya itong huli sa sedisyon asin paggadan, ipinag-apon sa bilanggoan na hinagad ninda. Alagad si Jesus ipinaubaya sa saindang buot. Kan ihatod siya, dinakop ninda ang sarong lalakin ang ngaran Simon, sarong Sireneo, na nagpupuli hali sa uma, asin isinangat sa iya ang krus, tanganing paasanon sa hudyan ni Jesus. Sinusundan siya nin dakulang aripompon kan banwaan asin mga babae na nagtutubtob kan daghan, asin ipinapanambitan siya. Pagsalingoy sa inda, si Jesus nagsabi, Mga aking babayin in Jerusalem, di kamo magtangis huli sako, kundi magtangis kamo para sa induman sana, asin para sa indong mga aki. Huli ta maabot ang mga aldaw na masabi kamo, paladan ang mga baog asin daina nangangaki, asin ang mga daghan na daina nagpapasuso, dangan mapon sinda pagsabi sa kabukidan, tumpagi kami, asin sa kabuludan, tambuni kami. Hulitakon ini ginigibo ninda sa labas na kahoy, sa alang ano daw ang mangyayari. dinaraman ninda dua pakatawo, mga kriminal, tanganing sabay sa iyang puhuon. Kan makaabot na sinda sa lugar na inapod bungo, duman ipinako ninda siya sa krus, asin ang mga kriminal, saro sa wala, saro sa tuo. Alagad si Jesus nagsasabi, Ama, patawada sinda, taday ninda aram kung ano ang ginigibo ninda. sa pagbaranga-banga sa inda kan sa iyang gubing. Nagripa sinda, nagtitindog duman ang banwaan, nagtatanaw. Ang mga namumuno nag-uulog-ulog sa iya na ansabi,
An iba iligtas niya an sadiri, kun siya an Kristo kan Diyos, an pinili. Kinakalwagan man siya kan mga soldados na nagdudurulok, dinudulutan siya nin suka asin sinasabihan. Kung ika ang hadi kan mga Hudiyo, ligtasan ang sadiri. Igwanin isinurat sa iyang pamayuhan, ini an hadi kan mga Hudiyo, saro kan mga nabibitay na kriminal, naglalanghad sa iya an sabi. Bakung ika ang Kristo, ligtasan ang sadiri asin man kami. Nagsimbag si Saro, asin sa pagsagwi sa iya, nagsabi. Dai ka lamang natatakot sa Diyos, ika na nasa siring man na kondinasyon. Kita tama na sinilutan, tanasapo taan mga sukat sa mga gibuta, alagad inimayong maraot na ginibo. Nagsabi, Jesus, girumduma ako, pag nakalaog ka na sa imong kahadean. nagsabi sa iya. Amen. Nagsasabi ako sa imo, ngunyan makakaibata ka sa paraiso. Haros odtuda, asin nagdiklom sa bilog na daga sagkod alas 3. Napinaw ang saldang, asin ang belo kan santuaryo nagisi sa tahaw. Pagkurahaw nin makusog, si Jesus nagsabi. Ama, sa imong kamot, ipinapaniwala ko ang sakong espiritu. Pagsabi kaini na utsan, maluhod po ang gabos. Matindog po. Pagkahiling ka nangyari, nagpamuraway sa Diyos, ang sintoryon na ansabi. Talagang ang tawong ini suripot. Ang gabos na mga katawohan na nakitipon sa tangod kang tataknawon na ini, nakasaksi ka nangyari, asin tinutubtob ang sa indang mga daghan. Nagpuruli, nagtitindog sa harayo ang gabos niyang kamidbid, asin mga babae na nakisunod sa iya poon sa Galilea, hinihiling ini. Mga tugangan marhay na bareta kan kagurangdan. Pag-omaw sa imo, Kristo. Sa giraray maray na hapon sa Indogabos mga tugang, nang iturog kang pasyon. Pinupunan niya to ang sa tuyang selebrasyon kay ining Semana Santa, ining Holy Week, sa paagi kay ining liturhiya para sa Palm Sunday o kaya man ining Domingo de Ramos. Ang ibang pangaran kang Domingo na ini, inaapod man ining Passion Sunday. Ano po? Taon-taon pinagahalat niya to ang Semana Santa. So iba excited ta huro halawig an bakasyon ninda. So iba man busy sa pagpreparar kan sa idang mga pasos o so iba man igwanin mang kurubong na pinagaalagaan. So iba man gari pasipara sana daing epekto na mag-agi an Holy Week o dai. Aniba man siguro sa na nahihiling na igwang mga darang langkoy an mga Katoliko, palaspas nagibo sa kumanlaylain na dahon, siguro ang iba sa na magparahiling kan prosesyon, asin ang iba ginigibo, iba pang ginigibo pag Holy Week. Siguro makakataramaan ibang tao, iyon na naman, Semana Santa na naman. Pero nyata ta kay puhan na iselebrar ang sarong semana na ini. Nyata ta kay puhan pa na magkaigwakan Domingo de Ramos bago ang Huwebes Santo, Biyernes Santo, Sabado de Gloria, as in Easter Sunday. Di nga pwedeng, Father, mag-Friday na tulos kita. Kitang mga Katoliko, mas magayon na masabutan niya to kung anoan sa tuyang pinagigibo, tanganing mas ma-appreciate ta, asin man mas mapararom an sa tuyang pagtubod. Sabi nga ni Cato, ni San Agustin, our faith should be a faith that seeks to understand. An sa tuyang pagtubod, dapat niya tong masabutan. An enot siguro na dapat niya tong maaraman, iyo kung nyata ta inaapod ini na Palm Sunday. Palm ngaya, Father, bako.
Nyata nga ita Domingo de Ramos, nyata nga ita Passion Sunday, ang apod, dyan sa selebrasyon kan pagpuon kang Semana Santa. Well, inaapod po ini na Domingo de Ramos o Palm Sunday, ninhuli sa practice niya to na magdara nin mga langkoy, palaspas, arog kan ginibo, kan mga taga-Jerusalem, kay ito. An palaspas pa no, simbolo inining kapangganahan sa kultura kan mga Romano. Kay tuman sa Egypt, an palaspas dinadara kan mga tao sa prosesyon kan gadan. Asin minasimbolo ini kan buhay na daing kasagkoran. Sa kultura man yato ng mga Kristiyano, an palaspas simbolo kan mga martir. Asinan sa idang kapangganahan laban sa kagadanan. Sa apat na ebanghelyon ni San Mateo, San Marcos, Lucas, asin Juan, ining paglaog ni Jesucristo sa Jerusalem, nangyari sarong semana bago an sa iyang pagkabuhay liwat. Gari baga pinagigirumdum niya to ngunyan sa satuyang liturhiya, itong nangyari some 2,000 years ago, na si Jesucristo nagduman sa Jerusalem, nakasakay sa asno, tangani na magselebrar kan pinakadakulang kapiestahan kan mga Hudiyo. Asin ang kapiestahan na iyan, iyo ang kapiestahan kan Paskwa or Passover. Asin ano ang pinagigirumdom kan Paskwa o kan Passover, iyo sus pagkatalingkas ninda hali sa Ehipto na pinanginutan ni Moises. Iyo inang pinagigirumdum ninda taon-taon. But aside from this, si Jesucristo nagduman sa Jerusalem tanganing hampangon an sa iyang impending death. So pag-aresto baga sa iya, itong pagpakaraot sa iya, itong pagulog-ulog sa iya, itong pagpasakit sa iya, will eventually lead to his death. So mga tao kay ito, kan nahiling nindang ini si Kristo, naglalaog na sa Jerusalem, nagkukurahaw sinda, mantang nagwawagayway kan sa indang palaspas, Hosana sa aki ni David, hade kan Israel. Kaya inapod ining Domingo na ini na Palm Sunday. As in inapod man ining Passion Sunday, ninhuli taan misteryo Pascual ni Jesucristo so sa iyang pagsakit, pagkagadan, as in pagkabuhay liwat, mapuuna sa aldaw na ini. Itong Hosana na pinagkukurahaw kan mga tao, kay Jesucristo, anbot sabihon kay ito, very ironically, kahiraki kami, iligtasan kami. Sarong suplikasyon, sarong pag-arang, sarong pakimaherak sa Diyos. Natabangan sinda na makamtan ang kapangganahan asin katoninongan. Iyon iso pinagkanta sa paglaog kang Santa Misa, sa pagpuon kang Santa Misa, Hosana sa aki ni David. Kung iyo palan ini anbut sabihon kang liturhiya nyato ngunya na hapon, ano ang imbitasyon kay ni sa satuya? Naarog palan kan mga Israelita, kita man minahanap kita nin Mesiyas, minahanap man kita nin tagapagligtas. Siguro sa tuyang personal na pagkabuhay, nagahanap kita kisarong tao kaya sarong bagay na matalingkas sa satuya, sa mga bagay na nag-uuripon sa satuya. Problema man iyan, kahaditan, mga concerns, etc. Sa satuyang pamilya, siguro minahanap man kita rin sarong bagay o kaya rin sarong tao na pwedeng magpalaya sa satuya sa mga bagay na nakakapagpeligro sa integridad kan pamilya. Siguro sa tuyang komunidad, sa tuyang sosyedad, sa tuyang nasyon, igwaman kita na pinaglalauman, naghahanap man kita rin sarong tao na magpapalaya sa tuya sa gabos na bagay, araw kan problema,
kapobrihan, inhustisya, asin man korupsyon. We want to be freed from all of this. And in all of these dreams of freedom, in all of this searching for saviors, there are those who present themselves as having all the answers to all of our hopes and dreams. Minapresentar kadaklan ang tawong siring kaini bilang liberator o savior na magtataunin solusyon sa gabos nyatong problema, sa gabos na fulfillment kan sa tuyang buhay. Asin kadakol ang siring kaining tawo. And often, these promises gets broken. Napapagal naman pati kita sa satuyang disappointment. Magkakaigwa kita din problema, matanong mo sarong tao, ako ang solusyon ka iyan, di man nakakapag-deliver. Then we will realize that we are gullible. Madalion kitang madara. We can easily fall trap into empty and beautifully packaged words. Nya tataarog kaini ang usualing nangyayari sa tuya. Taan mga arog kaining tao nagtataram sa satuya na maliligtas kita, matatalingkas kita, maski wara kitang gibuhon. Sugari baga passive sa nakita. Sugari baga nagahalat sa nakita. Aram nindo itong istorya ni Juan Tamad. So nagahalat baga na mahulog subayawas. Ang paghiling sa tuya kan mga siring kaining tawo, so sige bagang promesa kan karahayan, arog kay Juan Tamad. Pero ang kaligtasan na pinagrepresentar sa tuya, ngunyan na Semana Santa, bako siring kaini. Bako na mahulog na sana. Iyo regalo ang kaligtasan, iyo ang regalo mananggad ang redemption and salvation, pero kay puhan nyato na pagsikapan. Kay puhan na may gibuhon kita, kay puhan na may parte kita sa katalingkasan na minamauta. And this is the kind of salvation that Jesus offers us. A salvation that is two-way. A salvation which requires us to do something too. A salvation which calls our participation. Ang kipuhan pa ano ni Jesucristo, bako man mga fans. Pag fanatic ka baga, you just cheer. Nailing ka mo kayo, nagkakawatin basketball o kaya soccer, baseball. Ang mga fans nasa gilid, sige sa nanindang cheer kung ano ang nangyayari duman sa baba. Di kita pinagahagad ni Jesucristo na magparakurahaw kita nin Hosanna while expecting miracles or benefits while we just sit around to be spoon-fed. Anmuya ni Jesucristo sa mga tao, mga disipulos, mga Katoliko, na aktibong mapartisipar sa iyang misyon. May isog din buot na magrukyaw kan sa iyang marhay na bareta, na manunungod man sana sa katuninongan, hustisya, katotohan, asin pagkamuot. Sa pagpuun niya to kay ning Semana Santa, lugod, day kita maging spectator sana. Day kita maging audience or viewers sana na nasa gilid lang. Susigi sa ng hiling. Because Christ our Lord was not content to be on the sidelines. But rather Jesus chose to carry the cross to Golgotha. And through that, was able to save us. Ang pinagsasabi ko man sa nalugod gunyan na Semana Santa, magsali kita sa kadakol sa ng mga liturhiya, sa kadakol sa ng pangapudan na magbakli, sa mga gibo nyatong mga Katoliko, magsali kita sa mga selebrasyon na ini, tangani na makasarok kita
duman sa pagsakit ni Yesu Kristo, na yuman sa naan mataling ka sa satuya, asin magtataw sa tuya, kan pinagahanap niya to na danay nakatalingkasan. Amen. Matindugan gabos. Sa tuyang ipahayag, an sa tuyang pagtubod, kita gabos, nagtutubod ako, Sa makakamhan, kagibong kan langit asin daga, asin kay Heso Kristo aking bugtong niya kagurang nanta, ipinangidam huli kan Espiritu Santo, namundag kay Birhen Maria, pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus na gadan asin ilinubong, huminilig sa mga gadan, kan ikatulong aldaw na buhay liwat hali sa mga gadan, suminakat sa kalangitan, nagtutukaw sa too kan Diyos amang makakamhan, hali duman mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan. Nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa parapakinabang nin mga santos, sa pagpatawad din mga kasaalan, sa pagkabuhay liwat nin laman, sa buhay na daing kasagkoran. Amen. napakusugan dataramo na sinhalimbawa ni Jesus, mamibi kita sa satuyang Diyos no na Ama, nan kulog asin kagadanan kan sayang aki, magbunga sa to asin sa gibo, mamibi kita, kay raki an sa imong banwaan kagurangnan. Kahiraki ang sa imong banwaan kagurangnan, para sa mga naglilingkod sa simbahan, na maimbod asin daing takot na nagbabalangibog kan marahay na bareta kan krus, asin pagkabuhay liwat ni Jesus, mamibi kita sa kagurangnan. Kay raki an sa imong banwaan kagurangnan. Para sa tuogabos na Kristiyano, na makanood kitang magsunod kay Jesus sa iyang dalanin paglingkod, asin pagsayuma sa sadiri, tanganing magdaranin kaugmahan asin paglaom sa mga nakapalibot sa to, mamibi kita sa kagurangnan. Para sa mga mas marhay na sosyedad, na mayo nin si Isay man na tinutungtungan, asin kung sain ang mga tawo nakikisumaro sa lambang saro, mamibi kita sa kagurangnan. Para sa mga tawong nawawaranin paglaom sa buhay, masabatan man lugod ninda si Jesus na nagpadagos sa iyang dala nin pagtios, na siya sa nang saro, mamibi kita sa kagurangnan. Kaguraki kan sa imong banwaan kagurangnan. Para sa mga maatubang sa kagadanan, na mapakusog sinda kan presensya nin kagurangnan, asin kan tabang nin mga may pagmakulog sa inda, mamibi kita sa kagurangnan. Kay raki an sa imong banwaan kagurangnan. Para sa satuogabos, na ang mga maabot na aldaw kan Simana Santa, maging panahonin grasya para sa sato, asin makadara sato na mas makarani sa kagurangnan, mamibi kita sa kagurangnan. Kay raki an sa imong banwaan kagurangnan. Diyos na sa muyang Ama, hinanyugan sa muyang mga pamibi, asin tabay kaming masabutan ang lingwahe nin pagsarig asin pagkaherak, pakipagulian asin pagpasalamat nin katalingkasan, asin pakasabot, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Liturhiya kan Eucharistia. Iyong
Magpamibi ko mga tugang, tanganingan sako at sinan sa inong atang makumalugod kan Diyos sa mang makakamhan. Akoon manlugod kan kagurangnan an atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan huli kan pasyon kan bugtong mong aki, an pagkaherak mo magin haranisa mo, tanganing dawa bako kaming maninigo kayan, huli kan sa imong samong mga gibo, sa tabang kanding kabaing na sakripisyo makamtan mi, an sa imong pagkaherak na samong linalauman, huli ki Kristo sa mong kagurangnan, Amen. an kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu, itaasan mga puso, initaas mina sa kagurangnan. magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Tutong maninigo asin dapat matano sa sinakakaligtas, dadanay asin minsan sain, magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhadadaing kasagkoran, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Tadawa siya daing sala, nagpakanigong magtios para sa mga parakasala, asin mag-ako din bakong matanos na hatol para sa mga masumbikal. An sa iyang kagadanan, nagpara kan sa mong karatan, asin ang pagkabuhay niya liwat, nagwara sa mo kan kaligtasan. Kaya kaiban gabos na angeles, nag-uumaw kami sa imo sa magayagayang selebrasyon na nagsasabi. Kagurangnan ni kanagadan banal, burabod nin gabos na kabanalan, kay ining mga atang namimibi kami pabanala, kanambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo maging hawak, asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Kan siya sa lugaring yang buot, pinasaluiban sagod sa pasyon, nagwa siya ning tinapay, asin magpasalamat binakini, asin tinao sa iyang mga disipulos na ansabi, magako kamo gabos asin magakan kayni, taynian sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagwanya manin kalis asin giraray pagpasalamat sa imo, tinao sa iyang mga disipulos na ansabi, magako kamo gabos asin maginom kayni, taynian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuluson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pagibuhon nindo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod. Sa
Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagagadan na sin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay asin kalis din kaligtasan. Nagpapasalamat ta pinapagkanig mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nagaarang na kami nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumdum ang kagurangnan an sa imong simbahan, na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamot, kay bakan sa muyang Santo Papa, si Francisco, asin kan sa mong obispo, si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man ginumduma sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asinan gabos na magadan, dangan nakuha sinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos na mimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Virhen na inakang Diyos, kan mga banal na apostoles asin gabos na santos na kay tupa nakapagaygaya sa imo, magkanigong maging kairas kan buhay na daing kasagkoran, magomawasin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Jesu Kristo. Huli sa iya, asin kaiba niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan kasaro kan Espiritu Santo, an gabos na kagalangan asin kamurawayan sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Natugduan ka naman nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kang Diyos no nakawalian, nang ahas kitang magsabi. Agawa kami sa gabos na maraot, na mimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya muan katoninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay na talingkas sa kasalan, asin maligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat, kan maugmang paglaom asin pagdatong, kan sa mong paraligtas na si Hesu Kristo.
Jesucristong kagurangnan, ika nagsabi sa imong mga apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo, an sa kong katuninongan itinataw ko sa indo. Hare paghilingaan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan. Asin papagkanigua, na siya mapatuninong asin magkaburunyog, susog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan danay na mapasaindo, Asin sa imong espiritu. magpatinarauan kita kan tanda nin katuninongan. Peace be with you po. Mga tugang uyan, Kordero kan Diyos, Jesucristo, siya nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, palada na manginapod sa pamanggi kan Kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdagos sa sakuyang harong. Alagan magtaram ka sana, asin ang sakong kalag, maoomayan. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang, maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen.
Maluhod po para sa pamibi sa hubileo. Amang langit nun, ang pagtubod na iwinaras mo sa saimong aki, si Hesu Kristo sa muya tugang, asin ang kalayo nin pagkamuot na pinalaad kan banal na espiritu sa samuyang puso, magpukaw liwat sa mo kan banal na paglaom sa kahadean mong madatong. Ang sa imong grasya magbago sa mo, na kami dai mapagal sa pagpatalubo kan mga banhi kan marahay na bareta. Ining mga banhi magbago sa kaladman kan katawohan, asin kan bilog na linalang, sa pusok na paghalat, sa bagong langit asin bagong daga. Napakatapos daogon ang karatan, ang sa imong kamurawayan magliliwanag sagkod paman. Ang biyaya kan hubileo, magpukaw liwat sa samong mga pirigrino nin paglaom, kan paghidaw sa mga kayamanan nin langit. Ang siring na biyaya magpalakop sa bilog na kinaaban, kan kaugmahan asin katuninongan kan samong paratubos. Sa saimo samuyang Dios, banal sagkod paman, ang kamarawayan asin kaumawan, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Mamibi kita. Kagurangnan kaming mga nabasog kan banal na atang, kaming nagaarang sa imo na mimibi, tanganing kaming ginibo mong paglaom, sa tinutubod mi huli kan pagagadan kan sa imong aki, gibuhon mong makaabot sa samong minamawot, huli kan sa iyaman sa nang pagkabuhay liwat, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po para sa nagkapirang paisi. Magkakaigwa po nin ikaduwang koleksyon para po ini sa Alay Kapwa Sunday. Ang natipon niya to sa mga misa ka nakaaging Sabado asin Domingo, nag-abot po sa 36,399 pesos and 20 centavos. Ang naambag niya to sa siring na oras na misa, nag-abot po sa 4,080 pesos and 15 centavos. Ang ikaduwang collection, nag-abot man po sa 2,209 pesos and 50 centavos. Iniimbitaran po kamo na mag-atindir kang Parish Lenten Recollection sa Abril 16, pagkatapos kan misang alas 5:30 sa pagkahapon. Ang satuyang Recollection Master, iyo po si Father Siddhartha Bayona Tiong, OP. Sa Abril 27, iyo po ang ikaapat na Domingo nin bulan, kung saan dadarahon ta po ang satuyang tada canister, as in i-offer po ini sa offertory. Maut mi man po pasalamatan ang mga nag-donate ka nakaaging simana. Hali po sa mga minasunod na mga anonymous, 5,000 pesos, 2,000 pesos, 1,000 pesos, 700 pesos, tulong tig 500 pesos, 300 pesos. Hali po sa RIAC and Wellness Enterprises, 10,000 pesos, Ray Gianan, 2,000 pesos, Ramona May Porio, 1,500. Donation through GCash, 1,270 pesos. Diyos mabalos po. Dara po nindo sa inyong mga langkoy. Sige, pakitaas po. Diyos na makakamhan sa gudpaban, pakabanala kan sa imong bendisyon ining mga langkoy, taganing kami nagsusunod sa pagrokyaw ni Kristong Hade, makaabot huli sa iya sa ding tapos ni Jerusalem, siya na nabubuhay as sinagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang kagurangnan mapasa indo, Asin sa imong asin espiritu. bendisyonan kamo kang Diyos na makakamhan na nama, asin ang Aki, asin ang Espiritu Santo, Amen. lakaw kamo sa katuninongan ni Kristo. Salamat sa Diyos.